chisangalalo ndi chimwemwe ndikulandireni nonse amene mukutsatira kanema wa Captain Media. Lero tili mudzi mwa Kandengwe kuno kwa Tiensa mala kubalaka. Kunoku tabwerera program inde programu imene tikuyitchula kuti ya chilemba. Tili nali ndi ana ndithu amene anali pa maphunziro a madras kwa zaka ziwiri, ndipo lero lino aphunzitsi awo akudzapereka tsopano anawa kwa makolo kuti tsopano pano pa ndi mwalimu ana kuti ndithu akudziwa zokhuza chipembedzo cha Chisilamu, akudziwa za dini ya Chisilamu. Ndiye kuno kubalaka ndikumene tikuyambira program, koma program yonse ikathera mudzi mwa Sialudzu kwa Tiema Kwangwala kunchewu. Ndiye monga mmene mukuonera pamalopa pakuoneka kuti ndithu pali bize magalimoto choncho, pali magalimoto ena amene tikuyadikiranso kuti atuluke kuchoka kumpandaku. Mmene ndi mmene zikhalire chikondwerero ndithu cha ana amenewa tikukamba za Abdulrahim komanso Shukrani amene lero tikuwakondwerera kuti ndi mamualimu amene ndithu amaliza maphunziro awo okhuza chipembedzo cha Chisilamu kunoku. Ndiye ndikupemphani kuti mukhale pompo, tikhale limodzi, titsatire limodzi, tikondwere limodzi kuti tonse tikakhalenso tikuyendera limodzi nkuona kuti kodi zimenezi kuno kubalaka komanso komwe kumene tikafika kunchewu zakoma motani. Indetu za dini zizi zimakoma, za chipembedzo cha Chisilamu izi zimakoma. Tiye ndithu tikhale limodzi tonse tione kuti tikathera pati. Ife ya Captain Media tili kuno kuti tikuonetsereni zonse zimene zikakhale zikuchitika kuno. Ndiye khalani pompo osasuntha ndithu kuti muone kuti kodi kuno kuli zotani. Monga mmene mukuonera uwu ndi mwambo ndithu wosangalatsa, mwambo umene mwina kakhala koyamba kuona mbali ya kuno, mwina ngati kunachitikako kapena zinachitika kwina kwake, koma ndithu tili ndi mwambo wosangalatsa. Tikukamba zokuti ana amene watsopano ndi mamualimu amene amaliza maphunziro awo okhuza chipembedzo cha Chisilamu. Ndiye pano ulendo wathu ukuyambika pamene tikhale tikupita kunchewu komwe uko kwa Tiema Kwangwala. Ndiye mwapempho langa kuti tikhale limodzi, kuti titsatire kuti kodi kuno kuchitika zotani. Ndiye ife Captain Media kuno tili kuno tikupasirani satane wa zonse zimene zichitike kuno. Ulendo uja ndithu ndi umenewu mmene takhala tikufotokozera kuti Captain Media lero ili kubalaka kunoku tabwera zochitika, ndipo ulendo umenewu tikupita mudzi mwa Sialudzu kwa Tiema Kwangwala mboma la Nchewu. Ndiye takhala tikufotokozera kuti tikhali pa mdimiti wopita ku Nchewu kumene chikondwerero chimenechi cha ana amenewa chokhudza ndithu wamveka chilemba pamene akutchedwa kuti mualimu chikakhale chikupitirira. Ndiye tonse amene tikutsatira pa kanema ameneyu wa Captain Media tiye ndithu tikhale tikutsatirabe
chifukwa zabwino zambiri ndiye zilipo. Kumene kupitaku ndi kumene chikondwerero ndithu chikafike pamponda chimera. Ndithu pano tikudutsa mtawuni ya Balaka, ulendo wathu umene upita kuchira waife amene timakhala ku Balaka kaya unafikeko kuma mwambo umenewu ndithu ndi umodzi mwa miyambo yosangalatsa imene kuchitika kuno mboma la Balaka. Apa tichoka pamalo aja otchedwa Manika kudutsa ndithu pa depoti ya Balaka mu ulendo umene tikupita ku Nchewu. Tikukamba kuti kumeneku ndi kumene kukakhale mwambo waukulu wokondwerera kuti ana amenewa amaliza maphunziro awo okhudza chipembedzo cha Chisilamu, pamene pano tikuwatcha kuti ndi Mualimu. Tikukamba ndithu za Abdulrahim komanso Shukrani. Ndiye ulendo ndi umenewu ife ya Captain Media tili nanu limodzi kujambula kuti nonse amene mukutsatira mwambo umenewu tisakuvuteni koma mutsatire kuno bwino pa ife ndiye zimenezo zimene timapanga. Ndiye tiyeni ndithu tikhale limodzi pa mwambo umenewu pamene tikhale tukafika m'mudzi mwa Sialudzu kwatiye makwangwala ku Nchewu. Ndipiti wathu ndithu ndi umenewo. Apa tikudutsa ndithu pa Balaka Stadium ndithu pamenepo pa Balaka Stadium pamene tikudutsa kukonzekera kapena kuti mu ulendo wathu okafika ndithu ku Nchewu mudzi mwa Sialudzu kwatiye makwangwala. Lonjezo lomwe ukulonjeze kwazikola basi Jodi uziwe ukulonjeza so kwa Allah. Lonjezo lili lonse Allah aza kufosa. Lonjezo lili lonse Allah aza kufosa. Udi udagwa lili Allah aza tidakali ndithu mkatikati mwa ulendo ochokera kuno ku Balaka, tawuni ya Balaka, ulendo wopita m'mudzi mwa Sialudzu kwatiye makwangwala mboma la Nchewu. Ndithu ndipiti wathu kumenewo, ndipiti wathu kutsa pa National Park. Ndithu ulendo wokapanga chikondwerero cha Abdulrahim komanso Shukrani pamene anyamata amenewa amaliza ndithu maphunziro awo kuti tiziyatcha kuti Amualimu. Ndithu pamenepo ndi pa chipatala cha Balaka pamene tikudutsa mu ulendo wathu wa ku Nchewu. Ndiye tikuti kumeneku kuli chikondwerero ndithu chapamwamba, chikondwerero chachikulu cha ana amenewa. Ndithu ndipiti waife kudutsa pa St. Louis Parish, St. Louis Montfort Parish, inde parish ya Balaka paja pamene anyamata otchuka a Hallelujah Band amaswerapo saundi ndithu. Sungakambeza boma la Balaka osatchulako St. Louis Montfort Parish chifukwa ndi imodzinso imene imayikidwa ndithu pamapu tikamakamba za kuno ku Balaka. Pano ndipiti wathu ndithu kudutsa mudzi mwa Sosola kuno kwatiye Zamala. Tikamakamba za Sosola Full Primary School ndi imeneyo ndithu. Kuno ndi malo amene ali ndi mbiri potengeranso kuti malemu Soja Lucius Banda amachokera mudzi wake umenewu. Ndithu sitingakambe za Balaka osatchula Soja, osatchula mudzi wa Sosola. Ndithu kunoku ndi kumene tiye ndithu tikutsatire ndipiti wathu umenewu monga mmene mukuonera mu magalimoto ndi amenewo. Enanso tikhala tikuwajoyina pa Balaka Maliketi kuti ndithu tonse tikakhale tikusangalala kuti Abdulrahim komanso Shukrani tsopano ndi Mualimu. Ndithu anyamata amene chipembedzo cha Chisilamu akuchitsatira madziwa inu za dini izi ndizokoma. Ndithu pamene ife tikusangalala ndizokoma zimenezi
inunso tamasangalala ndi mbali imeneyo ndikuonera ndithu pano pakanema wa Captain Media. Tiye ndithu tikhale limodzi chifukwa zokoma zidakalipo, zokoma zikanabwera, zokoma zikubwera. Apa ndithu ndi pa CI amodzi mwa malo amene amaphunzitsa komanso kumakhala ansembe kuno kubalaka. Tiye ndithu tikhale limodzi. Tili mulendo umwe uja kupitiliza ulendo wathu pa ndipiti wathu wopita mudzi mwa Sialudzu kwatiye makwangwala kunchewu kuchokera ndithu mtawuni ya Balaka. Apa tikudutsa pa Chingeni Road Block, malonso amodzi amene ndi odziwika kuno Malawi. Malo amene wa Chingeni ndi pamene ife tikudutsa kuti tikakhale ndithu tikupanga mwambo umenewu. Munawalela bwanji ana anu ine nditandizeni kufalitsa uthenga wa Allah, kufalitsa uthenga wa Allah, nditandizeni kufalitsa pa Chingeni Toll Plaza. Timati tikupita kunchewu ndiye tituti katikati mwa ulendo umenewu wopita kunchewu pamene tadutsa pa Chingeni Toll Plaza tikuthamangirapo pa Balaka Market kumene ndithu tikhote dzanja lathu lamanja kumalowera ndithu ku mzikiti wa Abdulrashidi m'mudzi mwa Sialudzu. Ndiye tiye ndithu tikhale limodzi. Respected brothers and sisters, kuchita dawa si ntchito ya munthu umodzi. Unkhale mkulu ndi unkhale mfana, unkhale mkazi pamene ndithu ndiye pamene tikudutsa kapena pamene tikukhota ndithu kusiya M1 sewu waukulu umene kuchoka pa Chingeni kumakafika mpaka kulilongo. Pamenepa ndi pamene takhota ndithu kumalowera kumeneku kwa Asialudzu. Tiyende kuti pano patalowano boma la Nchewu tili mmodzi ndithu mwa Asialudzu kwatiye makwangwala. Joziwisila ku bantu za ukulu wa Allah, kuchita dawa ni njira imodzi yoziwisila ku bantu za ulendo wathu tikozona kuti angotsala ndithu pang'ono kuti tifike pa Abdulrashidi Mosque, ndithu mzikiti umenewu umene zonse zikathera kapena kuti zonse zikachitikire. Tikunena kuti ndi mwambo wa chilemba, mwambo umene ana ndithu aphunzira chiphunzitso kapena chipembedzo cha Chisilamu kwa zaka ziwiri, ndipo amenewa akutchedwa kuti mualimu. Ndithu zimenezi ndithu zobeba zosangalatsa zili konkuno zikuchitika konkuno. Ndithu tikunena kuti tiyeni tikhale limodzi kumeneko ndi kumene zonse zikakhale zikuchitika, chikondwerero chonse kusangalala ndi ana amenewa amene pano tikukondwera kuti akudziwa chipembedzo chawo cha Chisilamu komanso yowa ndi odalirika ndithu pa mzikiti, ndi anthu oti akhoza kuyendetsa zinthu chifukwa akudziwa ndithu zambiri zokhuza chipembedzo chimenechi. Imani yako ndiyo tani, imani yako yotani. Mukuswalite ile cholinga antu wa kuyamikireni, kupeleka zakati cholinga antu wa kutameni, mazimenya pa mtima kumati unedwa imani, kulela masiye cholinga chanu mubeze ndalama, zomwe muchikazi pa masopa Allah ni zabwino,
komaniya yanuchemwa kwa Allah zilibe pindu, komaniya yanubambu kwa Allah zilibe pindu, kulalikila kuleta zintu zonga kuchita gali muno ndithu amenewo malole dzadza ndithu ndi anthu onsewo amene ndithu akufuna kukapezeka nawo pamwambo umenewu. Kumenekonso kumbuyo kwenikwenuko ndi madaladala amenewo Scania eya onsewa ndithu ulendo wake ndi umenewu. Atipangitsa kufika kuno ndi omwewo anyamata mukwaonawa ndithu kukamba za Ibrahimu komanso Shukrani amene lero ndi anyamata amene tikuwasangalalira kuti akudziwa tsopano za chipembedzo chawo cha Chisilamu ndithu amenewa ndi odalirika tsopano pa mzikiti amenewa tikuwatchula ulero kuti ndi mamu alimu pamene akuvala chilemba kuti amaliza ndithu maphunziro amenewa. Ndiye kumeneku ndithu yakutengerani kutali Captain Media TV lero yakutengerani kutali komwe kwatiye Makwangwala kunchewu. Tiyeni ndithu tikhalebe limodzi kumeneku tikafike limodzi mukudziwe kuti kodi tili kuti koma akabwera kuswali swala zonse mbale wanga swala nikiya kutana izinzona mbale wanga swala nikiya kutana izinzona koma nia yako ifuna mai azikuona iweyo nia yako ifuna bambo azikuona mukupita kuhaji cholinga chanu mukakudziwe kuyenda njira ya Allah ndi chinthu chosangalatsa komaniya yanu bambo kwa Allah zilibe pindu chito iliyonse imakala ndi chitsimikizo. kuno ndi kunchewu panopa tili mmudzi mwa Sialudzu kuno kwatiye Makwangwala. Timakamba kuti tuchoka ku Balaka tikupita kunchewu kumene ukakhale mwambo kumene mukuonera mwanthu ndi amene wamene apeza zochitika nthundi zambiri kuti zochitika zambiri tukamba ndithu za mwambo wa anyamata amenewa. Tukamba za anyamata Ibrahimu komanso Shukrani amene tinawo pano chikondwerero chonsechi chifukwa anyamata amenewa. Ndiye Captain Media TV lero tili kunoku tikuonesetsa kuti chilichonse chimene chichitika kuno inuyo muchitsate, inuyo muonere, ndipo tikupemphani kuti mukhale pompo chifukwa zochitika ndi zambiri. Tikhala tikulowa kumeneku kukhala kuchisangalalo mpaka madzulo tili nanu limodzi. Captain Media ndimene tili kuno tikamba kuti kuno ndi kwa Sialudzu kwatiye Makwangwala kunchewu. Tachoka nanu ku Balaka takufikisani kunchewu cholinga kuti zonse tikhale nanu. Ndithu chikondwerero ndi chimenechi, anthu akukondwera, anthu akusangalala chifukwa cha mwambo. Chikondwerero kuti ana athu ndithu akuvala chilemba kusonyeza kuti iwawa ndi mama alimu amene ndithu ndokhazikika kuchita zinthu pa mzikiti pamenenso panaphunzira chiphunziro cha chipembedzo cha Chisilamu. Ndiye tikunena kuti pamene tafika kuno ndi chiyambi chabe koma zambiri zikhala zikuchitika. Ndiye inu mukhale pompo, ife tikhale mbali ino, inunso mukhale mbali imeneyo kuti zonse zitipange limodzi. Chabwino monga timafotokozera kuti timachoka ku Balaka kumene timabwera kuno kunchewu ku program kumalo kuja ndetafika ndi kumeneku mukamamva Abdulrashid Mosque ndi kumeneku tafika. Ndiye pamene tafika pano talandiridwa ndithu amene tifuna kuti angotifotokozera pang'ono kuti malo ano ndi kuti pamachitika zotani ndi kuti nonse amene mukuonera kanema wa Captain Media mukhale mukuzitsata bwino bwino. Takulandira namwe ziko kwambiri. Choyamba anthu tauzeni dzina lanu. Ine ndi Aya Mipanda wobadwira pompano muzi wotchedwa Sialudzu. Chabwino mwina anthu amene sanafike kuno tafotokozerani kuno ndi kuti ndipo kuli zotani lero. Kuno anthu kumene afika kuno ndi kunchewu muzi wa Sialudzu Makwangwala. Chabwino. Ndipo kumene lero lino afika kuno kuli mwambo umene mwambo uli wosangalatsa chilemba chimene makolo adawatumiza ana kumadrasa ndipo atatumiza kumene kuja ana achaphunzira
Chabwino. Ndiye pamene aphunzira sinzoti aphunzira zotani komanso tingamatchule kuti yani kuchipembedzo. Ana amene aphunzira pa Chisilamu pali ma stage atatu amene munthu amayenera kudusamo. Stage yoyamba muallimu, stage yachiwiri amachedwa kuti shekhe, stage yachiwiri komanso yomaliza komanso mufti. Tsono ana amene mashekhe amenewa tikoti ali pakati pa muallimu komanso shekhe. Okay. Chabwino mwina anthu ayembekezere zotani. Tikuona kuti kuli gulu lambiri chikondwerero ndithu cha pamwamba. Anthu ayembekezere zotani kuti? Anthu ayembekezere kuona zinthu zabwino kwambiri, zinthu zopatsa kaso, zimene mwina ana ena makolo ena amanyozera kuti mwina maphunziro achipembedzo ndosafunikira, ndipo lero lino makolo ayembekezere kuona zinthu zimene zilitu. Tikuona so kuti afika ndithu pa mzikiti. Mmaucha kuti chani mzikiti umenewu komanso mukuona ngati kuti kukhala ndi mzikiti pa khomo ndikupanganso ndithu maphunziro achisilamu ndi zabwino motani. Kukhala ndi mzikiti pa khomo ndi zabwino kwambiri, zimathandiziranso makolo ana kuti aziphunzira pafupi, komanso anthu kuti asamayende mtunda wotali mwina kumanyanyaza kuti kapena kuzikiti ndi kutali. Tikupitirizabe kupatsirani zochitika zimene tabwerera kuno mudzi mwa Siyaludzu kuno kwatiye Makangala kunchewu. Ndiye pano takumananso ndi agogo ake amwana ameneyo amene lero tikukondwerera kuti ndi mualimu amenenso waphunzira ndithu zokhuza ndi chipembedzo cha Chisilamu. Ndiye tifatichize nawo timve kuti kodi chisangalalo chawo ndi chotani pamene mdzukulu amene tsopano akudziwa ndithu za chipembedzo chimenechi. Tikulandireni. Zikomo kwambiri ine ndokondwera mdzukulu ameneyu. Kukondwera kwake sinimadziwa kunena kuti ndingachafike mdzukulu woti kumaliza Qur'ani. Ine ndili wosangalala kwambiri pa moyo wanga, angakhale ndikudwala kumandaziko kochoko Blantyre kubwera kuno cholinga ndikhale ndi mdzukulu wanga pamaso akamalanga ine azinditangira limodzi, ndipo ndine wochisangalalo chachikulu. Sindingadziwa kubereka mwana kubereka mwana nzake nkukhala shehe. Salamu alaikum. Mwinaso kwa anthu amene akuonera afunanso mwina atadziwa kuti dzina ndi ndani. Dzina la ine amene akulidziwa A to Z kuchokera angakhale akwathu ndi Sheikh Imani Woche Isa. Chabwino, chisangalalo ndi chotani kupeza kuti lero mdzukulu wayiranisa anthu ambiri pamodzi. Ine chisangalalo changa ndichosangalala kwambiri malingana kuti sindingadziwa zinali maloto akwa Mulungu, koma izi ni mbazo zochokera kwa Mulungu kutsata kuti ananga zizukulu kuitaniza khamu lonse likuno kwa Siyaludzu kubalaka malikete, ndipo ndikukondwera kwambiri ndakhala wosangalala kunyadira mwanayu kuti angakhale pa imfa yanga azandipempherera mawu a Mulungu amene waphunzira mwana. Zikomo. Mapazi amene mwana amene yakudutsa zikutengeranso makolo, mwina mwathokoza bwanji makolo pochita chilinganizo chimenechi? Ndikuwathokoza makolo polingalira kuti zimene ambuye ake amwana amadutsa ndiponso mdzukulu wawo adutse momu, ndipo zitabu zimene amtengera mwanayo nzoti zimene amagula ambuye akewa pozindikira kuti chipembedzo chichokera kwa ambuye akewa ana onsewa achitengera kuchokera mwa ine gogo wake wa mwana. Chiyambi ndi chimenechi taona kuti ana ndithu akupanga lero zimenezi. Malangizo akhala otani kuti popita chitsogolo asachithawe ndithu chipembedzo koma achitsogolere. Ndiponso mpaka napakali pano ndatenga buku loti liwerengedwe zimene zili m'bukumo, zimene mwanayo azakhale mpaka moyo wake wonse, ndipo azazalowe njira zopanda paja azichita za Mulungu zimene wachita apa chikhale chiyambi, ndipo ananzake atengerepo chisanzo chabwino choti chisanzo chabwino osati kumwamowa koma kuyang'ana kwa Mulungu kumene tinachokera ndipo zizabwera kwa Mulungu tili mtete. Imene mundimeta malizira kuchezanso ndi agogo ake Ashukrani amene lero tikunena kuti ndi mualimu kuti waphunzira ndithu chipembedzo chimene cha Chisilamu zaka ziwiri ndithu ali ku sukulu ija ya madrasa kwa Kapepuza. Ndiye lero tili kumudzi kwawo kumene watitengera kuno kwa Siyaludzu kumene kuli chikondwerero chofuna kuwaveka chilemba komanso kuwapanga handover nawa kuchoka ku sukuluko kupita manja makolo wawo.
أنا اسمي شكران إسماعيل أتعلم في كامب بزون مدرسة أستاذنا شهيم عبد الرشيد. اسمي دكتور سبحانه Mamanga na ojeni anabanga uzauri zikapuzia zimenezi wale magoro na mana urara izmenezi kwa maana tunango sifameleza no ndeni utokoza zimena njitira lelo wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jina langa ndine Abdurrahim Ismailo kwa tuko ndina jogera ndukubaraka koma ndili kuno kuncheu kujisangala yomana tikhozera bambwathu pori ife bambwathu wana atilengera kuzaphunzira panali anthu ena amene ankakhala akuyankhula kuti zimene tipangazi sizabwinoyi koma bambo amene anakhala akulimbikira pakana lero tsiku la magraduation athu. Ndene ndikuwathokoza makolo anga onse awiri pondipangira zimenezi ndikafika meba wakhulida wani alhamdulillahi rabbil alamin wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أنا أريد أخباركم يا ضيوف الأكرام وأنا أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا اسمي شافي ابن أحمد أتعلم في كامبيبسا والمدرسة أستاذنا شيخ عبد الرشيد وهو الصغير والعلم الكبير. جئت بالقراءة القرآن سورة فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Assalamu alaikum. Tabu yangu kujisangalalo. Nukuru ya mafoni kama imbililo ni mauzi na kudabu kujisangalalo. Hivi? Jisangalalo, jisangalalo. Sangalalo, jisangalalo. Sangalalo, jisangalalo. Sangalalo, jichochele kwa tume. Jisangalalo. Azmai nukubo sali. Akuna Bismillahirrahmanirrahim. Kuyamikira kose kwa mwini wake Allah na malenga mwini kulenga kumwamba dziko la pasi. Tendere ni madaliso zipite kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutsiku la lero pa 15 September ine mai Ismail Gondoni ndiliosanga kwambiri chifukwa cha mwambo umene wachitika pakati pathu. Ife tinangochiyerekeza koma mwini wake Allah subhanahu wa ta'ala nda amene wachikwaniritsa. Kotero tikumuyamika Allah na malenga amene wakwaniritsa chimenechi. Komanso koposa ulemu komanso chiyamiko chipite kwa Ismail Gondoni amene ali mwamuna wanga amene anachipanga chimene chikuti chikhale chotheka potenga mwana kutumiza ku madrasa mwana si chinthu chopheka koma zinatengera kuti Mulungu anadusira mwa munthu ameneyu mpaka nopezekazo kuti mwanayu wafika pamene wafikapo chimene tiliona kuti shehe tili naye nyumba mwathu. Kotero kuti Ambuye amudalise mwamuna wanga mutawi zonse. Komanso tikuyamika makolo chifukwa chofika malo ano azizanga onse abale ndalongo konse umene achokera komanso onse amene anatikuta pa mwambo umene kuti ukhale wotheka chifukwa patokasitika natha kukwanisa mwambo umenewu koma Mulungu anawatuma anthu amene wakuti tizasangalale nawo limodzi. Kotero ife sitingathe kuwalipira zabwino koma Allah subhanahu wa ta'ala awapase zabwino moyo uno komanso moyo uli mkudza akakhudze onse amene akudwala komanso onse amene sanafike pa zifukwa zosiyana-siyana. Kwathu ndikuthokoza ndikuyamika. Amen. Chisangalalo, chisangalalo, chisangalalo.
Chigondoni ndafuna kuziwisana Baraka nonse amene mwatisatira mphepo zinayi zonse ndikuti zikomo kulikonse mwe muliko mukationera tikuthokoza kuti zikomo Ambuye akudaliseni. Ine ndili chimwemwe pano cha ana anga awiri Shukrani Ishmael komanso Rahimu Ishmael. Ana amenewa atichosa manyazi, ana amenewa ni mashehe athu. Kuyambira lero ife tiphunzira zabwino kudzera mwa ana amenewa. Ndiye chimene tingangopempha ife kwa Ambuye Mulungu kuti tikungopempha kuti Ambuye Mulungu mwatisamalira ana amenewa, mwapase zabwino, mwapase mtima olimbika, mwachosere zina zilizonse zowawa za pathupi lawo. Tikungofuna ifeyo chimwemwe chokha chathu ndi chisangalalo komanso kwa wina aliyense amene watiperekeza kuchokera ku Baraka maneighbors athu mvani kuthokoza ife chimwemwe chokha ndithu chisangalalo chokha zonena zambiri tilibe tingoti salamu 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 alaikum kwina kulikonse muliko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa qafa nahmduhu wa nusalli ala rasulil karim سيدنا والنبيين ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد Alhamdulillah ndimuyamika Allah subhanahu wa ta'ala amene iye wapangisa kutekesa mwambo umene waonekeramo koma kwambirimbiri pamene tikumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala tisaiwalenso kumfunira zabwino m'bale wathu uyu amene ali bambo Ishmael kapena kuti Mulungu si munthu amene agwira ntchito yaikulu kwambiri pothandizira kuti mwambo uoneke mmene ukuonekera unalilimo. Ife tikudziwa ndithu kunena kuti nzoona iwo anapanga izi pofuna kutipatsanso sapoti kudzera ku ntchito yathu imene tikugwira komanso kuonetsa chimwemwe kwa anawo. Mwezi kumbali anga ndikuyamika komanso nimpemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti agwire ntchito yabwino komanso awapase zabwino kwa iwowa ndicho linga choti izi zikapitirirenso kupangiranso anthu ena. Manso ndikuwayamika kwambiri chifukwa ali ndi nia yophunzitsa abale osiyanasiyana mbali ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muichi ndikuyamikira kwambiri kuti Allah subhanahu wa ta'ala akapase zabwino komanso akateteze ku mafitna osiyanasiyana. Ine ngati wophunzitsa tikuyamika kuti anatilandira bwino kwambiri chifukwa tsiku la lero linali lodzangopereka ana. Tikuyamika kuti anatilandira bwino kwambiri oloko pamudzi pano. Muichi tikuyamika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma langizo langa komalizira ndipite kwa anyamata amene ndangowaphunzitsa kumene aphunzira kuti chimene akuyenera kulimbikira akuchita ndichoti pamenenso akupita ku sukulu akathenso kulimbikira kumapanganso kumawerenga mu nthawi imene abwera kuchokera ku sukulu. Ndicho linga choti tikale ndi mashekhe odalirika inshallah ta'ala wopita ku sukulu komanso oziwanso za chipembedzo chathu cha Chisilamu. Mwizi ndimuyamika Allah subhanahu wa ta'ala kuti ana amene wa Allah awapase awatetezere ndikuti akhale mu chitetezo chake cha mwini wake Allah subhanahu wa ta'ala mu nthawi inayi yonse. Komanso Allah subhanahu wa ta'ala akatsegule kwambiri nzeru zochuluka mwana amenewa. Mwizi ndiyamikire kwambiri komanso ndikuthokoza ku mabanja onse family yonse ya bambo Mulungu si munthu potipanga potithandizira mu zinthu zimenezi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lunjizuliri lusi Allah aza kufusa uri udabaribiza Allah aza kufusa